Ambo kaliliangan Padang ke Aceh tu lewat pantai timur, lewat pantai barat, pulang lewat timur ke Medan, itu 3.000-an kilo 3 bulan. Di kalau awak maitong sejauh jarak Mesir jo Askolan itu, sejauh dari Aceh ke Bidar Alam. Dihitung kalau dulu ndak ada orang kilo tu, mil yang ada atau farsakh. Satu farsakh itu 5,5 kilometer. Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya menyebut sejauh 80 farsakh sebelum baju Nabi Yusuf itu sampai di tempat Nabi Yakub, itu sudah dicium bau harumnya oleh Nabi Yakub. Di 80 kali 5,5 kilo, kurang lebih jaraknya ampe ratui ampe puluh kilo. Bukan jarak Mesir Askolan, bukan jarak pakaian tu katibu. Nah, kan dibawa tu menjalang tibo baju Nabi Yusuf tu lah tercium dek Nabi Yakub harumnya surga. Kira-kira parfum Nabi Yusuf tu Pak. Ampe ratu yang 40 kilo tu dari Mahkamah, dari Padang ke Dumai Pak. Kalau ke Jambi 560 lah. Tolongsong 100 kilo. Padang ke Dumai. Di Dumai baru baju Nabi Yusuf tu lah tercium de ayahnya yang tinggal di Padang. Bentuk tu kira-kira wangi. Begitu sampai kata Nabi Yusuf, fa'alquhu ala wajhi abi. Kalaulah tibo gamis amboko lataan usapkan ke wajah ayah ambo, kata Nabi Yusuf. Maka begitu sampai gamis yang dibawa tadi itu diletakkan, diberikan, diusapkan ke wajah ayahnya, ya'ti basira. Seketika itu juga penglihatan Nabi Yakub muncul. Ndak ada operasi ke Padang Eye Center, ndak ada. Ndak dibawa ke Regina Eye Center, ndak ada Pak. Ngapa-apa ibu-ibu kau langganan ke Padang Eye Center, ke Regina Eye Center atau operasi katarak. Ikut ndak pakai operasi Pak, cuma ditempelkan langsung melihat. Maka ulama ahli tafsir mengatakan, kenapa bisa begitu? Ada kemuliaan yang Allah titipkan di gamis yang dipakai Nabi Yusuf itu. Bahkan di dalam tafsir disebutkan itu gamis yang dipakai oleh Nabi Yusuf, itu juga gamis dulu yang dipakai Nabi Ibrahim ketika dibakar oleh Namrud. Nabi Ibrahim tu masuk api, dipanggang dalam kobaran api itu lamanya sampai 10 hari, sampai 10 malam Pak. Tali tabaka, tiang tabaka, dan Nabi Yusuf ndak tabaka. Sahalai bulu ndak tabaka. Baju yang dipakai ndak tabaka. Ambo pernah ngaji dia satu orang ustaz, satu orang ulama, alumni Saudi Arabia. Kata beliau tu di dalam tafsir, ambo lupa beliau nyebut nama tafsirnya, Nabi Ibrahim itu nampak oleh anak Namrud yang perempuan. Di dalam tafsir itu namanya Angelica. Ibrahim, bako engkau ndak tapanggang, sagadang ku api ya. Kata Nabi Ibrahim, kalau engkau meyakini Tuhan yang aku sembah, masuk kemari. Kalau yakin jo Allah Tuhan yang aku sembah, masuklah. Jadi kalau bahasa awaknya Bapak Ibu bersyahadat anak Namrud itu masuk ke dalam kobaran api tidak ba'a-ba'a. Maka letaknya iman itu ada pembuktian. Kalau iman tidak dibuktikan, tidak iman namanya. Iman itu mesti dibuktikan. Orang beriman diimbau datang Pak, disuruh nyobai. Tidak ditambah, tidak dikurang-kurang, itu orang beriman. Diimbau, itu orang beriman. Di gamis itu
pernah dipakai Nabi Ibrahim ketika beliau dipanggang di dalam kobaran api. Dan gamis itu akhirnya sampai ke Nabi Yusuf. Kemudian gamis itu sampai kepada ayahnya balik. Diletakkan di muka, maka hilanglah kebutaan yang sekian tahun lamanya. Kenapa? Ada keberkahan terhadap gamis yang dipakai. Ikulah dalil awak boleh bertabarruk, mengambil keberkahan. Boleh dengan seseorang, boleh. Bulan lalu Abu sampaikan ketika terjadi kemarau, Sayyidina Umar solat istisqa, tak turun-turun hujan. Akhirnya beliau minta dijemput paman Nabi yang masih hidup, namanya Abbas bin Abdul Muttalib. Maka Sayyidina Abbas datang, Umar berdoa, ya Allah, demi kemuliaan Abbas pamannya Nabi, turunkan hujan. Maka seketika itu hujan turun, Pak. Seketika itu hujan turun. Itu namanya tabarruk. Kisah tadi itu di mana hadisnya Ustaz? Buka kitab Sahih Bukhari. Awak dulu Bapak Ibu ketika ketek-ketek disuruh ada orang gaya awak mencari ayam ke dalam kandang, kemudian pai bawa ke surau, minta dabian ayam, jo tuanku, jo buya, jo ustaz di surau. Apa tak pandai orang gaya awak mendabi ayam? Pandai, Pak. Tapi kok mesti bawa ke surau? Berkah orang soleh menyembelih itu beda. Itunya, Pak. Di jemaah kini bertanya, Ustaz, apa ya bana menyuruh anak sembahyang gini? Apa ya bana menyuruh orang rumah sembahyang gini? Sambil galak bertanya, apa beli ayam di mana? Di tukang ayam, Ustaz. Tukang ayam tu mendabi tu lain baca doanya. Kok ada yang punya usaha ayam, tukang dabi ayam, jangan tersinggung loh. Kadang tukang dabi ayam tu Bapak Ibu rokok di muncungnya, ini mendabi ayam je. Auratnya terbuka kadang-kadang. Pisau masih berdarah, laki lo ke ayam tu balik masih bernajis itu. Di darah itu termasuk najis. Tak boleh menyembelih hewan dalam menggunakan alat yang sedang bernajis. Basuh dulu pisau tu, hilangkan darah ayam yang laki sebelumnya. Pernah tak Bapak Ibu beli ayam tu ke tukang ayam bertanya, lai tahu doa mendabi ayam? Kalau nyo baca doa Bismillahirrahmanirrahim, haram ayam tu dimakan, Pak. Karena mendabi ayam tak pakai Bismillahirrahmanirrahim tu. Bismillahi Allahu Akbar bisa. Tapi kalau Bismillahirrahmanirrahim, ayam tu halal. Jenisnya halal, zatnya halal. Tapi begitu disembelih tidak dengan menyebut nama Allah, berubah tu menjadi haram ayam tu, Pak. Disembelih tidak menyebut nama Allah, awak bawa pulang, dimasak, digulai, digoreng, dikaliu. Halal tak dimakan tu, Pak? Di siku mangkonyo payah mendidik keluarga awak, dek makanan itu disembelih tidak dengan menyebut nama Allah. Yang ayamnya kan halal, Ustaz. Ayamnya halal, Pak. Cumanya mesti disembelih. Kalau ikan, belalang, bangkai pun halal. Papa, ibu-ibu kalau ada rezeki jalan-jalan ke Thailand, sore-sore itu kalau di awak orang menggali goreng. Di Thailand itu dan digalenya sore-sore itu gorengnya menggoreng belalang, goreng cacing. Awak tak pernah memikirkan kini do, efek makanan yang awak makan tu masuk ke dalam paru awak tu berefek, Pak. Orang tua awak dulu tahu keberkahannya, maka dibawalah ke surau. Orang soleh yang mendabi ayam. Tak ada ke dulu gizi dan dibahas dalam gaya awak tu. Kini gizi tahu menyembelih ayam bermasalah hari kau gini. Maka banyak sampaian ke jemaah mendabi ayam tu, minta tolong je orang nak mendabi ayam tu karehan doanya. Nabi doanya bali 3 ekor. Ayam pertama berdoa, Pak. Ayam kedua 3 dah terang suara tu.
Lama main nambung tu kan mimpi tu sah. Ampun lah mimpi tu. Orang tua awak dulu tahu tabarruk. Tak tinggi-tinggi ke sekolah orang kayak awak dulu. Cuma diajarnya di surau. Orang gaya awak dulu mandi tak ada telanjang bulik tu, pakai kain basahan. Orang modern kini dan mandi telanjang bulik, Pak. Nyo modern katanya. Mandi itu pakai kain basahan, tak boleh nampak aurat gadang tu. Alibara kini orang gaib dan tahu cara mandi itu, Pak. Tak banyak. Kadang tak ada malu ke jaminan tu banduk saya keluar. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Ta'ala, begitu juga ketika datang Idul Kurban hari ini. Ambo ketik-ketik dulu tak payah ke merabahan Jawi tu, Pak. Badu orang saya macik talinya tu rabah Jawi tu. Kini lah sabalih orang macik lari je Jawi tu leh. Kani sipak je Jawi, tanggal utuhnya. Lah kadi dabi yang mengari Jawi kota Palantiang, nan kaman dabi tu kani pisau. Hampir tiap tahun kalau Idul Kurban gini, Pak, nan kurban tu urang bukan hewannya. Dan luku, nan cabik tangan. Pak, kau bantu itu. Dulu dah ada, Pak. Ambo ketik beraja di Pariaman. Tuangku tu kalau ke mandabi Jawi itu, Masya Allah. Jawi itu dibarasian, Pak. Kadang disikik-sikik kepala Jawi itu. Dilakian macam pelaminan DT badan Jawi itu. Ada tokok-tokok sedik tuangku tu kepala. Rabah Jawi itu, Pak. Begitu rabah Jawi itu, ambil batang pisang. Dikalang lihi Jawi itu. Disabuin nama orang korban sembelih. Tak ada masalah Jawi yang ngeletang-ngeletang. Kini kurbannya di Gunung Pangilun, Jawi lari ke Sebar. Iko namanya tabarruk hilang. Nilai keberkahan orang soleh tu hilang, Pak. Mohon maaf, kadang tak dianggap barago, Pak, di tengah masyarakat awak. Dalam kehidupan awak bermasyarakat, beragama, awak orang Minang nan punya adai, nan dak lakang dek paneh, nan dak lapuk dek hujan, bahasonya, Pak. Kalau ambo lah kali gaman je bahaso. Slogan saya tinggal. Kalau tabarruk iko memang kita fungsikan. Kini orang soleh itu di masyarakat awak guna kalau ada ke baralek. Sudah baralek lai nak akikah. Sudah tu kematian. Kau saya guna je, Pak. Ke baralek cari orang siap. Mendoa. Lai nak cari yang siap, mendoa. Kematian, mendoa, habis. Setelah itu orang soleh di tengah masyarakat tak ada nilainya, Pak. Orang gaib wak dulu tak berani, Pak. Kalau kaman doa tu you undang dulu orang siap. Rata-rata orang siap tu dicik musajid, dicik kampung tu bertujuh, Pak. Ada imam, ada khatib, ada bilal, ada orang siap. Kalau imam khatib tak tiba, cukup orang siap bertujuh mendoa, Pak. Bakok mesti orang siap dan mendoa. Keberkahan orang soleh tu aduh. Apa tak pandai orang gaib awak berdoa? Pandai. Tapi bakok ditunggu orang siap untuk mendoa. Lah cukup orang siap, alah mulai mendoa lah, Pak. Model itu dulu orang tua awak nan sekolahnya tak tinggi, tapi pemahaman agamanya tinggi. Baharago orang siap tu di tengah masyarakat. Kini tak ustaz seorang salahnya. Tak ada ragu, Pak. Tapi kalau ni ada paralu, betul alu nak gigi pada lidah. Anu ustaz minta tolong cik, anak lah tangkik lo PNS. Kami mendoa selamat ustaz hari baik bulan baik nama. Ya kami minta mana ustaz tiba ke rumah mendoa. Tak bawa ulang lagi ustaz. Tu. Jadi kalau ada nionya untuk itu tu. Tapi kalau tak diacun, Pak. Salahkah masyarakat? Aduh salahnya. Tetapi yang disabui ustaz di tengah masyarakat banyak lo salahnya, Pak. Kamu saji kadang malih lo. Ni ustaz. Kamu saji tak orang cukup. Kadang satu lo minum di lapau.
Kau ka satu je main domino di lapau boleh ya. Ndak bataruh, ndak lah. Main bagalak-galak mainlah. Ya kadang-kadang kan sia kalah bayi teh talua, sia kalah bayi teh botol, Pak. Kalau nyuntuk seru-seruan, Pak, itu ndak taruh namanya, Pak. Cuman ketika azan, awak tagak lah. Bau nan di lapau tu kesurau lah. Lah sudah sembahyang balik bekok diulang rondenya ulang balik, Pak. Di keduanya mesti jalan. Orang siaknya, orang solehnya jago marwah awak di tengah masyarakat. Masyarakat menempatkan lo orang soleh itu di tempatnya. Kalau tidak susah, Pak. Lah baru kian kemari, rumah sakit lah berganti-ganti. Akhirnya apa, Pak? Cari orang soleh, minta ayat, baca Al-Fatihah. Akan dicari orang soleh itu akhirnya, Pak. Apa boleh kampanye gini ke Pak? Para lu mana orang soleh itu? Sabana para lu. Kalau ampun ni tiba ke rumah tiba. Mau tahu tak minta saran jadi. Tapi jangan harap ambo akan mendukung satu calon, satu partai akan bersuara enggak. Ku cuma pesta demokrasinya, Pak. Selesai mencucuk tu habis masalah. Ajan baca arai lo laki bini dek gara-gara beda itu. Bodoh awak. Patarang lampu awak, lampu orang jadi kedua, Pak. Nah, sederhananya. Kau nak cakap laki bini baca arai, ipah je bisa, minantu je mintu, adik je kakak. Alah. Nan awak batangka, nan orang tu galak-galak je, Pak. Boleh berpolitik, boleh, silakan. Menurut ambo pun dan batu habis. Si A, si B, si C, anda urusan ambo tu. Dia ambo si A, habis salah.